Montengnya anyuk kan masih ngorak. Terima kasih semuanya. Jadi sambalnya? Dia? Makan sama sayap guys biar bisa terbang. Saya dicampakkan dari rumah saya sendiri oleh suami saya. Tak memberi tempat itu. Tapi kalau kamu udah kasih kesempatan dia, supaya udah bantu dia. Saya juga sadar suami saya tidak mencintai saya. Begitu berceria kamu pun, dia akan peduli hidup saya di mana di luar. Tapi kan itu udah masa kamu meninggal. Kenapa kamu di situ? Keamanan lah ya, Jo, habis. Dikasih jelas.